Oh, bad words. Saan nga lugar? Saan nga lugar? Seaside 2. Seaside? Seaside? Seaside 2. Seaside to. Carmen. Ikawan yun. Na. Oh. Uy. Ay. Nangahabong. Babay na, babay. Masa pizza karon? Masa pizza karon? Masa pizza karon? April? April 29. Ay, very good. April 29. Ah. Babay, babay. Kaya na yung mabaking, oh. Bye-bye. Tina, badyawan, ha? Tina, badyawan. Babay. Ganyan. Iyok na. Aldenopla. Aldenopla. Kasi yung alam mo? Jeremiah. Jeremiah, apelido. Oh, legit. Okay, bye-bye. Kanta mo sunod, ha? Balik mo kanta, Inez Justin. Oh my God. Guys, kaning ilang lugar, kanang nasa likod, oh, kabantay mo sa likod. Kumilik na ha, opisina na sa Kumilik, Davao City. Okay? Yes. Ilang mo, ilang balay dito, oh. Oh, hindi mo matambay nung abot ka. Oo. Kasi grupo kayo niyo. Ano? Alpaca paro. Beauty girls. Pero wako ya. Ayan, oh, Japan, Coastal Road, Dadra. Tumoy, subayan niyo ka sa Coastal Road. Grabe na sila ko. Kasi nga alam mo. Ana. Ana, ikaw. Ali. Ikaw. Mikay. Mikay. Kim. Kim. Apila sila ko. Tom. Alisuda. Jerry. Yeah, shout out po sa taba. Kasi pangalan mo. Bomba. Neg. Bomba. Babog. Mga subscriber na ako. Yeah. Yan, ay, balik niya isda, ya. Yeah. Ay, balik niya isda. Wala, no? Wala. Okay, bye-bye. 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 Ate mo, bye-bye, bye-bye. niya. Degan. 1, 2, 3, 4. Bye-bye. Oh. Bibinsalay mo ni. Subscribe ka? Laylog. Shaytek mo Okay. na yan. Tulo. Ay, open mo 1, na 2, 3. ko. Nalimtan ako Tulo. password. Oo. Challenge ha, sa sunod. Subscribe. Pag nakasubscribe ka, para na. Bye-bye. Premium. Subscribe ko, Carl. Ay, very good. Tagay. Kami kayo ng bebe. Mo to. Ha? Lamig yun kayo na. Amo nang siguro nga lamig kayo para mupalit yun ko sa mga customer. Kaya mo man akong panginabuhi. Bye-bye. Paborito lang niya. Salamat. Ako liptin, tawala. Ala, tungo. Okay. Ano sabi? Bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you for this. Bibing ka. Okay, salamat. Thank you. Ayun na siya, pakita ko. Kami na lang. Okay. Pero kana dira kay Isla Verde. Isla Verde. Apil din Isla Verde dire no. Basta aning tabok. Ay, matagat. Ya, pinakagwapa. Apil na Kumilik, likod sa Kumilik ayan. Kanang Ako lang may bangka dia. Kumilik na dia. Ako lang nagsunod diri. Ano di? Pahapon mo. And it's kind of awful. Okay, bye-bye. Bye-bye. Subscribe. Salamat. Bye-bye. Batak El. Subscribe nyo si Kuya. Salamat. Don't forget to like and subscribe. Okay. Shout out si Bye-bye. Angam. Pobre nga vlogger. Bye-bye. Batak El.